Masuk gang ke teroris. Ayo, ayo mandi mandi mandi. Capek lu. Ayo, Pak. Terus, terus. Lu berapa kilo sih? Udah capek aja. Nyiksa banget. Lu gue nyiksa. Nyiksa banget lu. Nyiksa kambingnya. Tuh udah deket temennya baru mau dia. Kayak kambing sih lu, susah banget dibilangin.